Nos t'ei, nos t'ei, rumannan, klaru nos t'ei. Esta un privilegio nos a haña e siman aki pa presenta e lès na bosnan, ruman. Poder di orashon, intersedé pa otro, esei ta bai bira e título di awe, ruman. Pero, risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di studionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, ruman. Mi no sa ku bo ta na China, na Hong Kong, bo ta na Hulanda, na Venezuela, Òf seka aki na Boneiru, na Aruba, na Kòrsou, pero e máksimo deseo di nos ta ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, ruman. Un siman nobo, lèsnan nobo, títulonan nobo nos tin pa presentá na bosnan. Pero promé ku nos drenta den dje, manera kustumber nos ta pidi Dios pa bai ku nos. Nos ta pidi e Spiritu Santu kompañá nos. Kita tur estorbo ku por tin den nos mente awor. I hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e lès nos por sali eifó pone Mateo 28, 19 den práktika, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Nos ta kumpli ku bo mandato, Tata. Nos ta pidi tambe, Tata, pa Tata pa tur lokual ku ta bai sali for di nos lepnan for di e studio aki ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos. No laga nos hasi nada ku abo lo no hasi. Laga pa e lokual ku ta bai. Nos ta bay papia ta cuadra y ta bin directamente for di bo trono. Nos ta gradici bo cu bo ta haci esaki pa nos y nos ta gradici bo tambe, Tata, cu bo por usa nos como e medio riba cara di tera aki pa trece e lesnan aki na tur esnan cu ta den necesidad. Den nomber di Cristo Jesus. Amen, amen, aleluya. Nos ta den un style pa nos bay saca e les for di e buki aki. Bo sa bon bon, ta for di dje nos ta lesa, nos ta haci nada riba nos mes. E titulo di e buki di les aki ta Sera Amistad pa Dios, e goso di comparti den Dios su mision. Ok, awel e titulo di awe nos ta tende caba cu ta. Poder di orashon intersedé pa otronan. Nos ta beu aki awor i e buki ta manda nos pa nos lesa pa e siman di aki. Revelashon 12, shete te ku nuebe i Efesionan 6, 12, Hebreonan 7, 25, Efesionan 15 te ku 21, Daniel 10, 10 te ku 14 i Promé Juan 5, 14 te ku 16, esei ta e tèkstnan ku nos ta bai haña, e tèkstnan ku nos bai duik den dje e siman aki. I na komienso di e siman nos ta haña na promé, e promé lès, nos ta haña un tèks ku nan ta yama, e buki lès ta yama un tèks di memoria, un tèks ku nos bai memorisá i e ta bira parti di nos. El a wòrdu saká for di Santiago 5, 19, i e ta bisa asina aki, P'esei anto, Konfesá boso pikánan na otro i resa pa boso haña kura. Orashon di un hende ku ta biba di akuerdo, sorry, di akuerdo ku boluntat di Dios tin un resultado tremendo. E e tèks di memoria aki ta. Tremendo tambe ruman. Ban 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 lesa atrobe. P'esei, anto, konfesá boso pikánan na otro ruman i resa pa boso haña kura. Orashon di un hende ku ta biba di akuerdo ku e boluntat di Dios, ey, e boluntat di Dios. Unda mi ta haña e boluntat di Dios? Aki den anto, el a duna nos un un su buki santu. Aki den tin su boluntat, aki den tin su dies mandamentunan. Ku nos ta biba di akuerdo e boluntat di Dios, e ta bisa e ora ei tin un resultado tremendo, ruman. Ok. Así, ora nos ta resa, nos tin ku wak bon ki nos hasi, no? Oye, e ta, e ta kuminsá asina aki. Miembro di iglesia di Tèstamènt Nobo tabata Sinti ku nan mester di orashon. Echonan 4, 31 ta bisa, I ora nan a kaba di hasi orashon, e lugá kaminda nan a bin huntu a kuminsá sakudí, i nan tur a wòrdu yená ku spiritu santu i a kuminsá papia e palabra di Dios ku tur frankesa. Bo ripará ku e disipelnan a hasi orashon. Nan a keda yená ku spiritu santu i despues a papia e palabra di Dios ku kurashi i konfiansa. E fuentenan aki ta hunga un ròl signifikante den kada teologia i den kada tin un konekshon direkto entre nan orashon, wòrdu yená ku Spiritu Santu i proklamá Dios su Palabra ku poder. I e disipelnan no a pidi un bendishon djis pa nan so. Nan tabata preokupá ku e karga di salbashon di almanan. Nan a realisá ku e evangelio mester a bai den henter mundu i nan a pidi kumplimentu di e promesa ku Kristu a duna. Esei nos ta haña skibí den e buki di Ellen G. White, The Act of the Apostle, na página 37. Ora nos buska Dios i ta intersedé pa otronan, Dios ta traha den nos mes kurason pa hala nos mes serka dje i ta duna nos sabiduria for di ariba pa toka nan pa su Reino. Santiago unu sinku ta bisa, Ma si kualkier di boso falta sabiduria, un dia ta busk'é, lag'é pidi Dios, kende ta duna na tur hende generosamente i sin reproche, i esaki lo wòrdu duná na dje. Na Dios ta buska sabiduria, rumannan. E ta traha tambe poderosamente den nan bida den formanan ku nos no por mira òf ni sikiera komprondé kompletamente pa hala nan serka e mes, rumannan, serka Dios. Nos ta terminá ku Promé Juan sinku dieskuater te ku diesshete. I e ta bisa, I esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti, ku si nos pidi kualkier kos konforme su boluntat, a tei trobe, e ta tende nos. Si nos sa ku e ta tende nos den tur loke nos pidié, nos sa ku nos tin e petishon ku nos a pidi na dje. Si un hende mira su ruman ta kometé un piká ku no ta hiba na morto, e mester pidi Dios, i Dios, pa su motibu, lo duna bida na esun ku ta kometé piká ku no ta hiba na morto. Tin piká ku ta hiba na morto, mi no ta bisa ku e mester pidi pa esaki. Tur inhustisia ta piká, i tin piká ku no ta hiba na morto. Amen, amen, aleluya, esei ta e lès di awe, ruman. Nos a komprendé esei, el a pone e base, el a pone e fundeshi pa nos bai studia e siman aki. Si nos a komprendé, nos tin ku pone Mateo 28, 19 den práktika, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. Ta su mandato, nos ta kumpli kuné, rumannan. I si tin algu ta stroba bo ku bo no por sali efo, kumpli ku e mandato ei. Semper mi ta pidi bo, ruman, pa bo share, ruman. Ta wak ku abo ta hasi bo parti, so ami a kumpli ku mi parti den Echonan 20, 26. P'esei Boyce Edmond Isidora ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, i nos ta sigui ku e mesun jeitu. Mañana, mañana, ruman. Ke hay mañana? Mañana. E título di mañan ta Un lucha kósmiko. Nos ke sa kiko e lucha kósmiko ta, kiko e buki lès ta bisa nos. Keda di chun, paso kos ta kayente, ruman. I no a keda mi nada mas i nada ménos di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.